Sõbrad, tere hommikust! Janno Peensalu siin Vol Karjase Kohv. Ma olen just ja tagasi jõudnud Riiast. Kell 3 asusin sõitma, et vii ära pastor Steve Mäki Riia lennujaama lennuki peale. Ja nii, et kohvi kulub ära. Kell 9 jõudsin tagasi koju. Ja pärast väikest hommikusööki ma olen valmis jagama mõned mõtted. Kõigepealt tahaks öelda, et tohutu haruldaselt hea aeg oli koos pastor Steve Mäkiga. Meeste koosolek, mis oli väga auline sõnum, mida pastor tõi. Meie koguduses pühapommikul ta kõneles, kui Jeesus tuleb kogudusse, see oli ka üks väga võimas sõnum. Ma soovitan seda üle kuulata. Seda saab kuulata meie Facebooki, koguduse Facebooki lehelt ja... Ja õhtul Haapsalus ta jagas sarnastel teemadel. Pastor Steve Mack profeteeris ja pani käed meie koguduse inimeste üle ja ma nägin ja kuulsin seal väga korrektseid, akuraatseid, täppi minevaid sõnumeid, kuna ma tunnen meie inimesi. Nii et Jumal tegi midagi vägevat, erilist ja see oli auline võimalus sellist venda vastu võtta. Nüüd aga täna ma, see on 1. mai, päike paistab ilus ilm. Ma tean, see on puhkepäev ja ma loodan, et sul on väikene maht sattuda YouTube ja kuulata midagi head. Ja üks headest mõtetest, mis lähtub Jumala sõnast Markus evangeeliumist, kus ma hetkel olen mõnda aega juba olnud. Peatükist 9, salm 32. Ja see salm kõlab niimoodi. See muises on... seotud kontekstiga, kus Jeesus kuulutab ette oma surma jüngritele. Et ta sureb. 32 salmi ütleb, aga nemad ei saanud aru sellest sõnast ja kartsid temalt küsida. Hämmastav, kui palju asju elus jääb selgeks saamata, jääb selgeks tegemata. Pinged, mis jäävad ülesse, riiud, mis jäävad lahendamata. Inimesed isegi lõpuks lähevad lahku, lähevad eri teid, kuna nad lihtsalt ei julge küsida. Ei julge esitada küsimusi, miks need asjad on nõnda, mis toimub siin, mida mina teen valesti, miks sa nõnda käitud, miks sa nõnda suhtud. Äkki see on seotud sellega, et midagi olen mina teinud, millele sina reageerid. Küsimused, küsimused, mis aitaksid olukordi lahendada ja nii nagu jüngrid ei julenud küsida Jeesuse käest, täpsustavalt, et mis sa mõtled sellel, ma olen kindel, et Jeesus oleks vastanud, laiendanud seda mõtet, avand nende arusaamise, aga nad lihtsalt hoidsid oma suud kinni, kuna nad ei julenud küsida. Miks me ei julge küsida? Me kardame jääda rumalaks, kardame, et meid mõistetakse hukka või öeldakse, kuule, mis loll küsimus see on, kuule. Kes suksid rumalaid küsimusi küsib ja sealt edasi me ei taha enam küsimusi küsida. Nõnda siis on teine kord küsimuste taga peidus vastused, mis on nagu lõikused, lõikusena valmis selleks hetkeks, kui küsimus, kui seeme on mulda pandud. Nii et enne kui sa ei pane seda küsimuses seemet mulda, sa ei saa ka vastuse lõikust kätte. Ja vanasti öeldi niimoodi, et pool vastust on juba küsimuses endas. Nii et targalt küsitud küsimus omab juba poolt vastust. Ja nii on tõsi. Aga ma usun, et me peame olema targalt selles osas, et parem on julgeda teatud asju küsida. Ma tean, ma olen ise selles eksinud samuti. Isegi koolis, kus ma käin. Kui sa kuuled teinekord, kui tarku küsimusi teised küsivad, kui teravad pliiatsed su ümber kõik on, siis ma mõtlen, et ma tahaks ka küsida, aga ma ei julge. Tahaks küsida, aga ei julge. Ja jätan selle enda, siis see asi jääb vastus, et pärast tihti siis, kui ei küsita otsa sellelt allikalt, hakatakse omavahel asju arutama kolmanda poolega,
huvitav, miks ta niimoodi käitus, huvitav, miks ta niimoodi ütles. Sellest ma saan üldse aru, huvitav, mida ta silmas pidas. Ja selle asemel, et rääkida otse allikaga, ma räägin teiste isikutega, kolmandate isikutega, seal tekivad mingisugused oma kihistumised, oma kildkonnad, lõhestumised, grupeeringud. See, mida tema tegi või mõtles ja see, kuidas meie sellest asjast arvame. Ja me ei pruugi tegelikult lõpuni isegi teada, kas me õieti aru saime sellest, mida meile öeldi, sest me ei julgenud küsida lisaks. Nii et väga palju asju tekib sellest. Me mõtleme, et jah, ta ütles midagi või lihtsalt oli vait ja kuule, mille peale sa mõtled praegu või mis mõtted sul tulid selle teemaga seoses ja pigem ei küsi eeldame asju ja eeldus on teadmise madalan tase ja tulemuseks on see, et meil puuduvad vastused ja me vastame ise nendele asjadele ja meie vastuste ammutamise allikas ise endas on piiratud. Koolis kardame küsida ja õppustel kardame küsida, pärast lahingus me ei oska toimetada. Kui sa koolis ei küsi, siis üks päev, kui sa täidad seda ametit, nüüd sa ei tea, kuidas seda asja tehakse, siis sa ei julgenud küsida. Suhetes kardame küsida. Teine kord ka Jumalaga käies, kardame asju küsida. Ja selle tõttu meil puuduvad vastused. Nüüd on tohutu potentsiaal küsimustes. Isegi kui me mõtleme meie mõtte käikude üle, mida endes kätkeb mõtlemine, kui ma mõtlen asjad üle? Nüüd ma saan aru, et mehed ja naised näiteks mõtlevad erinevalt. Tunnetavad asju erinevalt. Mehed mõtlevad sellist sahtli mõtlemisviisi. Meestel on erinevad teemad erinevates sahtlites. Ja ta tõmmab selle sahtli lahti, mõtleb selle teema üle, see ei pruugi olla kõige sellise asja, või noh, kuidas öelda, parem asi, mis toimub ta elus, võibolla see on mingi väljakutse teema, see on muret tekitav. Aga ta lükkab selle sahtli kinni ja läheb koju ja tõmmab teise sahtli lahti ja üldiselt on kõik okei. Muidu muuses lemmik sahtel, mille üle mehed mõtlevad, on mitte midagi. Tavaliselt, kui naised küsivad oma meeste käest, et kuule, mille üle sa mõtled? Tüüpiline vastus meestel on mitte millegi üle. Nii et see on see lemmik sahtel, mida mehed lahti tõmmavad ja arutlevad enda sees. Aga naiste mõtlemine on nagu sassis traadi pundar. Kõik osad sellest traadi puntras purutavad kõiki osasid. Ja nii et kui üks asi on halb, siis kogu asi on halb. Aga mõtlemine olles erinev meestel ja naistel on siiski üks protsess, kas pole nii. Ja ma olen leinud, et mõtlemine kui selline on küsimuste küsimine ja vastuste vastamine. See on kuidas ma mõtlen. Tõusen hommikul ülesse, mõtlen, mida ma täna teen. Okei, mida ma täna selge panen? Ja siis ma vastan nendele küsimustele. Siis mul on mingi valu tunne, mis valu see nüüd oli siin? Ja siis ma vastan, ei, see vist oli lika lihase valu. Ja mõningad küsimused jäävad vastustet. Aga terve päeva ma küsin enda käes, mida ma teen, kus ma lähen, miks ta nii ütles? Ja ma püüan vastata, miks see inimene nii ütles. Miks ta selle asja ütlemata teetis? Ja ma püüan vastata sellele. Nii et see mõtlemine kui selline on küsimuste küsimine ja vastuste vastamine ise endas. Ja muidugi, kui ma ainult piirdume sellega, mis siin meie enda pea kuplial toimub, küsime ja ise vastame, siis me ei pruugi saada lõpuni häid vastuseid, sest meil puudub see võimekus teada kõiki asju ja näha kõiki külgi, kõiki tahke. Me vajame aega jalg kolmandaid isikud meie elus, kes räägivad ja annavad meile tagasi need asjade suhtes. Nii et neuroloogiliselt mõtlemine on nagu närvi impulsid, arusaadav, see ongi närvi ühendused ajus. Füsioloogiliselt need on keemilised protsessid, aga psühholoogiliselt on need küsimused ja vastused meie mõtteprotsessi nagu kirjeldus, hea kirjeldus. Ja mulle tohutult meeldib, mida Jeesus ütles Matteuse 7:7, ütles paluge või ingliskeeles küsige, siis
antakse teile. Nii et see vastus, see, mida sulle antakse, see lahendus on kõik peidetud selle valmisoleku, julguse taha küsida küsimusi. Paluda, küsida. Teil ei ole, sest ei palu, sest ei küsi. Ja pane tähele sellesse väiksesse tarka mõttesse, mida Jeesus edasi annab, on peidetud ka üks suhe. Küsige, siis antaks teile keegi teine annab. Mis tähendab seda, et sa ise eneses ei tule kõikide vastuste peale, mida sina vajad. Sul on küsimus, aga kellegil teisel on vastus. Nii et sul võib olla küsimusi, millele sul vastust ei ole ega saagi olema. Nii et kui sul võib olla täna puuduvad vastused teatud küsimustele, siis laienda nende inimeste ringi, kelle käes sa saad küsida asju. Iga teema, mida sa hakkad arendama oma elus või ehitama või looma või sellega tegelema, sa vajad alguses küsida tohutulga küsimusi. Kuidas tapeeti pannakse? Tänapäeval on lihtne, YouTube'ik teed lahti ja seal on igas keeles õpetus, kuidas tapeeti panna. Aga see on see point. Sa vajad hakata küsima küsimusi selle teema suhtes. Ja annaks Jumal, et me kunagi ei lõpeta ära küsimast küsimusi, mitte jõudmaks paika, kus me ütleme, et ma olen jõudnud sinna paika, ma olen saavunud, ma tean, kuidas asi käib, mul on asi kontrolli all, ma ei vaja midagi enam küsida. Mul on ainult vastused. Ei. Ka kõige eakamad ja targemad ajud siin maa peal on tegelikult need, kes jätkavad õppimaks ja küsimaks küsimusi kuni elu lõpuni. Steve Mack, kes on 70 plus aastat vana, just läks lennuki peale täna, oli see nädalavahetus meiega ja ütles mulle ka, et ma ei taha iial kaotada seda staadiumit või hoiakut oma elus, kus ma arvan, et ma kõike tean ja kus ma enam ei küsi küsimusi ja kus ma arvan, et mul on ainult vastused. Nii et siin ka need jüngrid kartsid küsida küsimusi ja jäid sel hetkel vastusteta. Nad jäid aru saamatusse, nad ei saanud sellest teemast aru. Miks? See nad ei küsinud lisaks küsimusi. Nii et kui me avame ennast küsimaks küsimusi, me leiame, et vastused on tegelikult juba valmis. Need on juba olemas. Need ei pruugi meis endas olla. Aga keegi teab seda, mida meie vajame teada saada. Kõik, mis on vaja, et see ressurssalt vabaneks, on, et keegi hakkaks küsima küsimusi. Kuidas me ehitame selle maja siia? Kuidas me arendame selle maatükki ära? Kuidas me saame selle raha kokku? Kuidas me lepitame ära selle suhte? Kuidas me ehitame seda suhet, abielusuhet tugevamaks? Kuidas ma saan paremini kasvatada oma lapsi? Kuidas ma saan kasvada vaimulikult tugevamaks? Küsimused, küsimused, küsimused. Ja kui sa kohtud mõne nii-öelda ingliskeeles great või suure jumala mehe või naisega, pane valmis küsimused, mida sa tahad küsida nende käest. Ja sa imestad ja avastad, kui väelised ja aulised vastused võivad kinnitada sind, julgustada sind, anna sinu elule sihti ja edasiminekud. Nii et küsimused on väga väelised. Ja kui me küsime tarku küsimusi, siis me saame tarku vastuseid ja meil peab olema julgust, et neid küsimusi küsida. Küsida neid oma pereliikmetelt, küsida neid oma lastelt, küsida neid oma vanematelt, küsida neid oma liidritelt, küsida neid oma sõpradelt, küsida ka neid oma vaenlastelt, miks sa oled kurimu vastu ja mida ma saan teha, et seda olukorda lepitada. Ja ma usun, et küsimise tõttu ja küsija ei jää vastuseta ja selle olukord paraneb kindlasti paremaks.